Kardom, pini neli lam thanbangpi Lijur Sotimungpi, pini birta angton pen arju-ik tha. MP Kilik J Angring pen pachetonsi Borpung Tarapung Chokihola adak atovar kaselam ponji aphan Central Government atum pen survey kapangcheng. Lakhai 25 Nilip constituency keparlo Borpung Tarapung ahavar arlo ningkan pho chokji dokdoksi inglong ahavar arat aphan kapamanghu ason. Lakhai 25 Nilip constituency keparlo Borpung Tarapung pen Chokihola adak atovarpi Central Government pen kapalangdam toi lasonsi bangso atovar kaselam ponji aphan survey chengpon. Kecheng Borpung Tarapung pen Chokihola adak survey atum kethan pon ateng pulote survey ketanglote tovar kaselam pangcheng ponphitpo pusi pherangke angno nangpachinidun. Lapen Dolamara pen lapu Tarapung adak atovar abangke Kohora subdivision atum mate Borpathar subdivision atumsi bangso asai keklem ponji dengpon pusi nangthandun. Lapen lapu Tarapung ahavar arat atum rong arlo kachethan pon sai ateng pulote MP election nangkelepo apotsi nangkachongthui chobailo pusi rong arat atum ning kethe ave pusi ningjepon. Bangso alam kaningjepon nangkok ke Tarapung pen Borpung Chokihola adak atovar ke survey atum kethan pon ke Tarapung pen Chokihola adak atovar ningkan 2024 kalite 2025 ningkan ansi tovar selam pon tahai pusi than pon. Lasi MP Kilik aphrang lahai a-survey kevang lake rat aphan kapalu mate kapamanghulo pusi havar arat atum ningjepon. Neli ahin pen keningjedunji ke neli detail alam ta chinidun-et-e. Sitame neli kechinidun an nangtum aphan than pachinipo, lahi pu sar atum ahin pen ni thom phli aphrang pen netum che-contact longlo. Lasi alanglitum nangthan ateng pute tovar aphuthak Tarapung ahok ko-an pen ne arni ongdung pen tame ilitum tovar kave pu penang atum tame hangjolo. Laso aphuthak si central scheme pen central survey nangtoipo pu alam longsi neliphan kadokave laso along kacherapdunji aphan kedo kethak kecho kejun pen nanglok la kadokave sitame neliphan langduntu pu MEC sir atum pen kadokave angsong pen neliphan nangpachinipo si alanglitum pen kadokave tuve apor neli hem nangpalelo. Lasi pudap pen chengponlo, lasi neli ahin pen kethandunji ke lalo avelo sitame neli kachini do ateng pute la kadokave survey 15 days angbong petang pen, petang daprang pen la kadokave scheme, kadokave estimate bonai pulote prapjin pensi klemji kosonsi neli ta chinidun lapen alanglitum pen chingki chethanlo. Lasi neli ahin pen puthot sir aphan, MEC sir aphan lapen council Karbi Anglong chari team Karbi Anglong aphan sitame neli ahin pen kachiningridun ke lalo. Tarapung arat mentu pen sitame tovar ajoine keduk kesung kadokave news along pen danglok kadokave along sitame theklonglo lapen ilitum sitame chinilo lapen rat sitame laso ajoine hangjo abatai batai along tin aphong tin sitame laso alam aphuthak chingki chethanlo. Lasi non aphong abangke nangpachunpivek te ma prapjin pen nang-otpipo pusi ningthe pen chonghongdunlo lapen chiningridunlo. Lasi MEC sir sitame akero pilo. Alangli lapu-an barikha apor sitame department amonit atum aphan sitame nangketoi, dak Tarapung anang epapale pen kadokave keklemdun long, la kachingki chethandun long apot alangliphan akero pilo. Lasi neli rat aphan sitame chiningri abang lalo, kadokave la kadokave akam kepachunji aphansi ilitum sitame cherap chetodun nang. Lapen ilitum chonghonglo nang. Lahenlo. Chorolo. Laso tovar detail alam lalo. Central survey. Central pen labangso tovar survey. Lasi non block Chokihola to Tarapung an 40 kilometer survey do. Lasi non party kethom thakdaksi survey ponbomlo. Lasi party isi abangke Borlangso si do, party isi abangke Borpung si do. Ako party isi abangke ladak Tarapung si do. Oh. Lasi non angsong pen kepu mate party pen lapen ke la department pen kethan ateng pulote prapjin pen labangso survey tanglo pulote labangso tovar ke otpo pusi. Otpo. Birta longpo. Longpo. Ki, labangso kechelangdun nangkok abangke sir, angsong sir, MEC sir pen lapen ke department sir sitame langdun tha, latum ke helo pensi kevang atum apot chinine, adim chinine, arong chinine, atovar chinine, lasi rong rup gaonbura atum aphan lapen ke rong asor atum aphan tovar kosonsi pakeng nangji, kodaksi do nangji, langdun tha, cherapdun tha pusi neli kecheng pen non anta ne dodunbom lang atum. Acha, nangli men nangli kur? Neli men ke Kinison Rengma, Borlangso Rengma aso. Oh. Borpung si do, ako party isi abangke dak GP ansi, Tarapung ansi dolo. Lasi non kedamtang 20 kilometer abangke arni atumi diksi supply, survey tang abangke 20 kilometer abangke, 20 kilometer abangke report pilonglo. Lasi non ako 20 kilometer dolang, lasi prapjin pen. Laso hopta angbongsi nelitum la survey po, anke laso report paleji aphan abangke kebor-i ponbomlo lasi, department sitame ako manu pu MAC sir sitame alangtum kachepado korating pen abonai pi asonte meparji pusi tum choningrilo. Accha, ante non nangli men lapen nangli kur non ke nang komat? Neli ke Kenison Rengma, Borlangso Rengma so. Oh, acha, acha. Inut arta kejumhek a-Osomen Anglongso Tisso arta ningkan nerkep exercise aning kehang-o ajok angsi borlonglang anpin mate six pack sitame apok along ta ingtanghet ason. 26 number Duarbagori MAC constituency angkangpi Deithor Police Station keparlo Baburam Singnar arong amekar Gulshan Tisso pen Purubi Beypi asopo bihek a-oso Anglongso Tisso ningkan nerkep arta anvetlang. Lasonsi Anglongso Tisso ke bihek pen a-ok ingtanglun ason anpin. Lasi pining an ke ningkan nerkep lo keplengtang. Lapen gym sitame klemkle amethang a-ok keme pen ajoksi lapu-an six pack sitame kedo puta apo pen thanpon. Labangso a-oso kaporhe anatthu ke class 2 anvetlang. School ke ladak Holistic Angkor English School alongsi padun puta asarbura lapen asarpi nangchethandun. Labangso a-oso ke non amat ke a-ok rengno avelang pusi thanpon. Lapen a-oso pen kachethanpon ke sports anatthu ke football si ning kehang pusi thanpon. Lapen lason six pack keklem ke konatsi kethekdun longlo pulo. Mobile alongsi thekpon long pusi chethanpon. Lapen ke Hindi films industry mate actors komat aphansi ning kedoklo pu arjulo. Salman Khan aphan pusi chethanpon. Lapen akai along keklem aning kehang ke police akamsi ning kehang puta chethanpon. Kopi apotsi police akam keklem ning kehanglo pulo. Monit atum keklem kechokche lapen kachonghu thekdun longsi kenepji aphan pusi thanpon. Lapen a-guardian atum pen choningripon ke Team Karbi Anglong pen local MAC mate education in-charge EM Richard Tokbi atum aphan kachoningri ke mo thedinglo pulote aphrang anat tovar nangkethanpiponji aphan sitame asarbura lapen asarpi atum pen choningripon. Anglongso Tisso di. Angkor. Laithor. Dak pen ko? Tebokche. Tebok. Film arlo. Film arlo. Salman Khan aphan di, Salman Khan. Police. Police. Dei, mesen lo dei, bongso.